بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ШаӀбан баттахь, хӀиджри 7-гӀа шарахь, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏумра вахийтира, шеца цхьаьна 30 тӀемало волуша, Бану Надир бин МуӀавия бин Бакр бин ХӀавазин бохуш долчу тайпана тӀе. Ӏумар, радияллаху Ӏанху, шеца цхьаьна некъ гойтуш верг эцна аравелира уьш, буьйсанна дӀабоьлхура уьш, дийнахь дӀалучура уьш. Иза Ӏумар вогӀуш ву аьллачул тӀаьхьа, и тайпа ХӀавазин олуш долу, уьш бевдира цигара. Ӏумар уьш болчу метте хьа а веана, царах дуьхьал цхьа а шена ца кхетча, юхавирзира иза оцу меттехьа Ӏа а Ӏийна. Иштта оцу шар чохьа, ШаӀбан баттахь, то же самое, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Бакр вахийтира, АллахӀ реза хуьлийла цунна, Бану Фазара бохуш долчу тайпана дуьхьал. ТӀаккха Саламат ибн АкваӀ боху, тхо арадевлира Абу Бакрца. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тхойна тӀехь амир хӀоттийра иза, и Фазарат бохуш долчу тайпана тӀеловда дахира тхо. Тхо хин герга хиллачул тӀаьхьа Абу Бакро тхоьга омра дира, хӀокху меттехь совцар ду вай аьлла. Цул тӀаьхьа цигахь севца а севцина, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа Абу Бакро омра дира тхоьга, тӀелевтар ду вай царна аьлла. Тхо тӀелевтира, цу хи йистехь тхайна карийнарг вийра оха боху. Тхайна карош болу и керста нах каравеанарг вийра оха. Цул тӀаьхьа тхойна цу эскар юккъахь, я цу нахана юккъахь карийра церан доьзалий, церан зударий а лам тӀе хьалабоьлхуш. Ша царна тӀаьхьа ведда дӀа а вахана, уьш шел хьалха бовларна кхоьруша оцу лома тӀе. Ша дӀаластийна секха Ӏаттуьйхира цига. Ша стрела тоьхна, и хьалхахь стрела шайна охьабоьжчи, уьш тӀаккха севцира цига. Уьш юха бахка а беш хьавеара со, ша берш хьа а бахкош, Абу Бакрана тӀе веара со боху. Царна юккъахь яра цхьа зуда, цуьнан шеца санна цхьа йоӀ а йолуш. И йоӀ а чӀогӀа хаза йоӀ яра. ТӀаккха Абу Бакро шена элира боху, и цуьнан йоӀ, трофех дакъа, шена делира цо иза. Ша Мединате герга валлалц, цуьнан цхьа а кхин куьг Ӏоттар доцуш, цхьа хӀума доцуш хьавеара ша боху. Ткъа Пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, ша базарахь гира, Пайхамара элира шега: «ХӀай Салама, هب لي المرأة, и йоӀ шена совгӀатана лохьа», аьлла, и зуда шена совгӀатана лохьа аьлла. Ас элира: «ХӀай Делан элча, баккъал шена чӀогӀа хазахета иза», аьлла. Хазахета суна иза, делахь шен цуьнца юкъаметтиг хилла, иштта хӀума хилла дац шен, ну, хазахета шена иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀумма а ца олуш Ӏад Ӏийра иза, Ӏад витира ша цо юха. Юха шолгӀа дийнахьа базарахь гича иза элира Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ша юха иза элира цуьнга, юха элира ша: «ХӀай Делан элча, ша хьуна дӀаяйта иза», аьлла. Ткъа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шена езаш вацара иза, цо хӀун дира? فبعث بها رسول الله إلى أهل مكة. Маккахь болчу нахана дӀаелира цо и йоӀ. ТӀаккха: وفي أيديهم أسارى من المسلمين ففداهم رسول الله عليه الصلاة والسلام بتلك المرأة. Церан карахь болу бусулба нах, цара йийсар бина болу бусулба нахаца хийцира цо иза. Царна и йоӀ дӀа а елла, и зуда дӀа а елла, бусулба наха церан карара хьабехира цо. Иштта оцу ШаӀбан баттахьа, хӀиджри 7-гӀа шарахьа, Башир ибн СаӀд, Бану Мурра олуш долчу тайпана дуьхьал вахийтира Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шеца 30 стаг цхьаьна а волуш. Церан метте уьш дӀакхаьччул тӀаьхьа, царна дуьхьал цхьа а ца велира, цхьа а кара а ца вира царна дуьхьал лата. Иштта хилла и керста нах, бусулба нах боху аьлча, Дала дегнаш чу кхерам тосуш хилла церан, бовде дӀабоьлхуш хилла уьш, цхьа наггахь дуьхьал Ӏиттабалар доцург. Ткъа бусулба наха церан йолуш йолу уьстагӀий а, кхидӀа долуш долу дийнаташ уьш хьаэцна хьабаьхкира уьш. Цул тӀаьхьа царна цхьаберш Бану Муррахха тӀекхиъна, вовшах стрелаш лестайра цара, дӀа стрела тухуш, хьа стрела тухуш, хӀокху асхьаб, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, церан асхьабашка дӀадевлира и стрелаш, дӀадеттина, уже чекхдевлира. Цул тӀаьхьа Бану Мурра уьш ша тӀелевтира бусулба нахана. Пайхамаран асхьабашах вуьйш верг вуьйра цара, воьдуш верг ведира цара. ТӀаккха Башир, царна тӀехӀоттийна волу, иза чӀогӀа тӀом бира цо царна дуьхьал ваьлла. Инзаре чӀогӀа тӀом бира цо, дукха чевнаш хилла вуьйжира иза, царна иза велла моьттинера. Велла моьттина, шайгара цара хьаяьхна йолу эмкалш, хьаяьхна йолу уьстагӀий, уьш шайн юхане хьа а дерзийна, дӀабахара уьш. Цул тӀаьхьа Башир, радияллаху Ӏанху, иза Фадак олуш йолчу метте дӀа а вахана, жуьгтий болуш болу. Цигахь цхьана жуьгтичо тӀе а лаьцна, цо цунна чевнаш тайина, хӀума дира, цул тӀаьхьа Мединате хьа юхавеара иза. И бусулба нахе кхаьчна долу и бала, и зе, Пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, и хабар схьакхечира. ДӀадирзира и бусулба нахана чевнаш хуьлуш, цара кхелхаш верг кхелха а кхелхаш. Цул тӀаьхьа иза Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Хьуракъа олуш йолчу метте вахийтира Усамат ибн Зайд. Усама цу хенахь жима а хилла иза, эцу эскаран тӀе а хӀоттийна, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вахийтина иза шеца цхьаьна 130 стаг волуш. Цигахь тӀом беш, вовшах тӀемаш дина цара, цхьаъ вуьйш верг цхьа а царах кӀелхьара ца волуьйтуш, бусулба наха дика йистехкина эцу тӀемехь. Церан трофейш хьаэцна Мединате юхабогӀуш хилла уьш, цхьа а йийсар ца вина цигахь. Эцу тӀемехь хилла ду иза, Усамато цхьа стаг «Ла илаха иллаллахӀ» аьлча, и вийна хилла цо. Иза Мирдас ибн Нахик бохуш волу стаг ву иза. Эцу стаг дӀаведда, и кӀелхьарваьлча, цо шена тӀекхочучу хенахь «Ла илаха иллаллахӀ» аьлла-кх цо. Эцу ансаричо цхьаъ хӀокхунна цхьаьна хилла волу Усамаца, цо Ӏад витира иза вен ца вуьйш. Усамаца тоьхна вийра иза. ТӀаккха и хабар пайхамаре дӀакхечира, пайхамара элира: «يا أسامة، أقتلته بعدما قال لا إله إلا الله؟» ХӀай Усама, «Ла илаха иллаллахӀ» аьллачул тӀаьхьа хӀетте вийра ахь иза, аьлла. Пайхамар чӀогӀа бехк баьккхира цуьнгара. Ткъа ша элира цуьнга: «يا رسول الله، إنه إنما كان متعوذا». ХӀай Делан элча, ларлуш аьлла ма дара цо иза, уьш даггах аьлла ма дацара цо иза, бохург ду-кх иза. Иштта аьлла ма дара цо иза, аьлла. Пайхамара элира: «فهلا شققت عن قلبي حتى تعلم أنه إنما قالها فرقا من السلاح؟» Ткъа ахь цуьнан дог хьа а даьстина, цу чу хьаьжжа хьо цо и кхеравелла аьлла я ца аьлла хьажжал. Хьуна хӀун хаьара цо иштта аьллий, ца аьллий? «كيف تصنع بلا إله إلا الله إذا جاءت يوم القيامة؟» И ла илаха иллаллахӀ кхана къематдийнахь деача хӀун дийр ду ахь цунах? «كيف تصنع بلا إله إلا الله إذا جاءت يوم القيامة؟» И ла илаха иллаллахӀ кхана къематдийнахь хьадеача, хьайга барт хаьттича хӀун дийр ду ахь? Бохуш, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, юх-юха дийцира шега боху. Ша сатесира-кх боху: «أني لم أكن أسلمت قبل ذلك اليوم». То есть эцу дийнал хьалха бусулба хила ма валар, бусулба дине эцу дийнахь веана валар ша аьлла, то есть. И боху: «أي أن إسلامي كان ذلك اليوم». То есть эцу дийнахь хила дан шен бусулба дине вар аьлла сатеснера ша боху. ХӀунда? ХӀунда аьлча хьо бусулба дине веача хьан хьалха хилла долу къиношна ша дерг геч ма дой Дала. Цундела эцу дийнахь хила валар-кх шен бусулба аьлла сатесира ша боху, дукха пайхамара шега и дийцина. Цул тӀаьхьа Ибн СаӀдо шен табакъат чохь аьлла, Усамас элира аьлла: «ХӀай Делан элча, إني أعاهد الله أن لا أقاتل أحدا يشهد أن لا إله إلا الله». ХӀай Делан элча, ас АллахӀаца чӀагӀо йо-кх, шахӀадат далош волу стагаца цкъа а кхин дуьхьал тӀом бийр ма бац ас аьлла. Иштта дуй биира цо. Цундела СаӀд ибн Ваккъаса, цо хӀун деш хиллера? И Ӏали ибн Аби ТӀалиби, тӀаккха МуӀавия царна юкъахь тӀом хилчу хенахь СаӀд дакъа лоцуш ца хилла-кх. СаӀдо олуш хиллера: «لا أقاتل مسلما حتى يقاتله أسامة». Цхьанна бусулба стагаца тӀом бийр ма бац ас Усамат ибн Зайдо тӀом баллалц, олий. Цо гойту вайна стаг гучахь, ла илаха иллаллахӀ аьлча, ша бусулба ву аьлча, ша ламаз ду деш иштта хилча, цуьнан Ӏакъидат вайна хӀун ю хаарра тӀехь дац иза, вайна цуьнгара бусулба дин признакаш гучуевлча, внешний признакаш цуьнгара гучуевлча, всё, цунна и бусулба ву аьлла хьукм деш ду вай. Иза единогласный мнение ю Ӏелимнехан. ТӀаккха цуьнан Ӏакъидат евза еза, Ӏакъидат ца хиъча, цунна бусулба ву ца олу бохуша, иза тӀехь цхьаболчу наха юкъадаьккхина бидӀат ду иза, делахь хӀокху дуьнен тӀехь цхьа а Ӏелим стаг вац, тахана болу Ӏелим нахана юкъахь гӀарабевлла болу, Иштта и дешнаш олуш. Амма мелхо иштта долу хабар царна тӀедаьхьча, иза хаварижийн дош ду олу цара. Иштта Башир ибн СаӀд Йемен Джубар олуш йолчу метте охийтира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шаввал баттахь хиджри 7-гӀа шарахь. Ша йолу событеш хӀинца вай вуьйцуш йолу 7-гӀа шарахь хир ду. ХӀунда охийтина хиллера пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ГӀатафан олуш долу тайпа, уьш ша кхечаьрца Ӏуяйнат ибн Хьисн, цуьнца барт хилла, тӀеловта гӀерташ бу уьш аьллера Мединат йистошка. Цигахь йолу окрестносташ эр ду-кх вай цига. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Башир ибн СаӀд, цуьнан байракх кара дӀаелира, цуьнца царна 300 стаг охийтира цига. Уьш ша цаьрга омар дира буьйсанна новкъа бовла, дийнахь къайлаха совца а совцуш хӀума де. Буьйсанна бе шаьш беш болу некъ а, дийнахь шаьш догӀий ма хаийта аьлла. Къайлаха кхочуш церан жа дажош церан йолу метте тӀекхаьччи, хӀорш богӀуш буй хиъчи, кхеран жа Ӏуй бевдира, кхара уьш бевдда дӀа а бахана, церан шайн эскарга дӀаэлира цара иштта-иштта хӀорш баьхкина шуна аьлла. Цул тӀаьхьа уьш дӀасабекъабелира, уьш дӀасабевлира цигахь. Кхарна дуьхьал кхин цхьа а ца велира. Церан метте тӀевеача, уьш хилла болчу метте тӀевеача, цхьа а дакар ца вира царна. Шиъ воцург а, и шиъ а йийсар вира бусулба наха. Цул тӀаьхьа и шиъ йийсархо а, шаьш хьадаьхкина йолу трофей ялош, Башир ибн СаӀд Мединате юхавирзира иза. Эцу шина йийсархочо бусулба дин тӀеийцира цигахь. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Нажд йолчу агӀорра шен тӀеман тоба яхийтина хиллера, разведка. Цигахь бусулба нахана каравеара Сумамат ибн Усал бохуш волу стаг. Иза каравеана хьалецира цара, Бану Хьанифатах хилла иза. И хьа а лаьцна, хьа а валийна маьждигехь, эцу цхьана бӀогӀам тӀе дӀавихкира цара. Цига дӀавихкира, бӀогӀам тӀе ца вихкина цара, иза бӀогӀамца дӀавихкира иза. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и гичи пайхамар элира, цуьнца дика хилалаш аьлла. Иза къайлаха цуьнца, стагаца дика хилалаш аьлла. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша цуьнца тӀехволучу хенахь, эцу Сумаматан тӀехволуш, пайхамар олура цуьнга: «ما عندك يا ثمامة؟» аьлла. Аса хӀун ду хьуна гергахь, хӀай Сумама, муха ву хьо, хӀун ду хьан? ХӀун ду хьан ала боху санна иштта. Ткъа Сумамато олура: «عندي خير يا محمد». Ша диканца ву, ша дика ву. «إن تقتلني تقتل ذا دم». Ахь ша вехь, тӀехь цӀий долу стаг вуьй ахь. То есть ша нагахь санна ахь вехь, ахь чӀир эцар санна иштта хӀума ду иза, иштта цӀий долу стаг ву ахь вуьйш верг. «وإن تنعم تنعم على شاكر». Ахь нагахь санна дика дехь, ахь дина долчу дикан баркалла эр долчун дика до ахь. «وإن كنت تريد المال», хьо нагахь даьхни дезаш валахь, «فسل منه ما شئت», хьайна деззарг деха шега. Сумама вехаш стаг ма хилли. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, царна лаьар лоьуш дацара, и вен лууш бацара уьш. Иза мелхо а я выкуп яьккхина, я хийцина и хӀума дан лаьара царна, хӀунда аьлча и вийчи а ца вийчи а, цунах хӀун хир ду, тӀекхета хӀума дацара, и цхьаъ вийчи а ца вийчи а. Иштта шолгӀа дийнахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта хаттар дира, иштта жоп делира Сумамато. КхоалгӀа дийнахь пайхамар элира цуьнга: «أطلقوا ثمامة». Маьрша ваккха иза, дӀахеца иза аьлла. Цул тӀаьхьа Сумама ара а ваьлла, дӀа а вахана, маьждиг уллехь гена йоцучу цхьана меттехь цигахь лийча а лийчина, юха хьа чу а веана маьждиг чу, элира цо: «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله». Ас тоьшалла доккху, АллахӀ воцург шена Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а ца хилар. Ас тоьшалла доккху Мухьаммад АллахӀан элча хилар. يا محمد، والله ما كان على الأرض وجه أبغض إلي من وجهك. ХӀай Мухьаммад, валлахӀи, хӀо лаьтта букъа тӀехь хьол, хьан юьхьал ца дезаш хӀума ма дацара суна. فقد أصبح وجهك أحب الوجوه إلي. Амма хӀинца уггар чӀогӀа суна дукха везаш нахах ма ву хьо. والله ما كان من دين أبغض إلي من دينك. ВаллахӀи, хьан динал ца дезаш дин ма дацара суна. فأصبح دينك أحب الدين إلي. Хьан дин уггар дукха дезаш ма ду суна хӀинца. والله ما كان من بلد أبغض إلي من بلدك. ВаллахӀи, хьан махкал суна ца безаш мохк ма бацара. فأصبح بلدك أحب البلاد إلي. Хьан мохк уггар суна дукха безаш ма бу хӀинца. وإن خيلك أخذتني وأنا أريد العمرة، فماذا ترى؟» Баккъалла а, ахь бахкийтина болу тӀемалоша эс тобано ша йийсар вина хьалецира, со Ӏумрат дан лууш волуш. Ткъа хӀинца хӀун де ас? И Ӏумрат кхочушде ас я ма де ас аьлла. И дешнаш аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дика хӀуманца кхаъ баьккхира цунна. Иштта омар дира цуьнга Ӏумрат де аьлла. СубхьаналлахӀ, дегнаш хуьйцуш верг АллахӀ ву-кх. Хила там бу-кх Сумама, ша эс маьждиг чохь волчу хенахь вихкина. Бусулбанех, церан вовшах йолу юкъаметтиг гина, церан АллахӀан Ӏибадат дар, АллахӀан хьастабалар, и гина. Церан вовшах болу къинхетам, барт гина, цо дог меттах даьккхина хила там бу-кх цунна. ТӀаккха пайхамар цу тӀе ша маьрша а ваьккхича, шена оццул дика а дича, хӀо бусулба дин хазалла даг чу яхана-кх цунна. ТӀеэцна-кх цунна и даго. Оццул чӀогӀа сиха тӀеэцна цунна даго иза. Кхин стаг хилла-кх цунах. Дика стаг хилла-кх цунах. Ткъа Сумамато баха, иштта ду-кх ийман, баккъалла а ийман дагца дӀаийча, ма чӀогӀа хуьйцу-кх цо адам. Цул тӀаьхьа Сумама хьавеара иза Макка. Макка хьавеара иза талбия а далош, «لبيك اللهم لبيك» олуш, дуьххьара и Макка чу вогӀучу хенахь бусулба нахах дуьххьара и талбия аьлларг Сумама ву. ТӀаккха керста наха элира: «صبوت يا ثمامة». То есть, хьайн динах юхаваьлла хьо, хӀай Сумама, аьлла. Сумамас элира: «Мелхо а, Мухьаммадца цхьаьна ийман дина-кх ас, бусулба ваьлла-кх со. ولا والله لا يأتيكم من اليمامة حبة حنطة حتى يأذن فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم». Валлахи, Ямаматера цхьа буьртиг, я кӀа, мукх, цхьа буьртиг кхочур ма бац шуна, пайхамар пурба даллалц. Цул тӀаьхьа вукхара дӀавахийтира иза. Сумама Ямамате хьавеара иза, хьавеача Макка чу йогӀуш йолу даар, тӀаккха кӀадерг, и шадерг сацийра цо. Къурайш чӀогӀа мацбелира уьш, хьадогӀуш долу кхарна товар сецчи, уьш дукха мацбелла, уьш яа буьйлабеллера, тӀаккха эмкале, чуьйраш царна ийна йолу, уьш кхехка а еш, уьш цхьа етта а йоттуш, уьш яа буьйлабеллера, уьш кхин даа хӀума доцуш. СубхьаналлахӀ. ТӀаккха цара хӀун дира? Абу Суфьян коьртехь волуш пайхамарна тӀе делегаци йира керста нахах. Цара дехар дира: «АллахӀца а, вайн гергарлонца а дехар до хьоьга. Баккъалла а хьо нахана, Ӏаламашна къинхетам беш ваийтина ву бохуш ма вара хьо. Иштта дуй иза?» аьлча, пайхамара элира: «Иштта ду иза», аьлла. Абу Суфьянас элира: «Таррашца дай байина ахь, мацаллица бераш дойуш ву хьо», аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха Сумамате омар дира, царна даа хӀума ло аьлла. Царна и чудогӀуш долу товар дӀало царна аьлла. Ткъа кху хьадисехь дийцарехь пайда бу вайн тахана къаьсттина вайна юкъахь даьржина долу хӀума, тахана цхьадолу махкаш пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, яппарш йина, цундела бусулба наха шайгара догӀуш долу товар сацийна, аьлча церан товар хьа ца оьцуша и экономический блокада йина царна. ТӀаккха иза бусулба нахана мегаш хилар гойту вай. ХӀокху хьадисо гойту иза мегаш хилар. ТӀаккха Сумамато пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, даже дага а ца волуш дина иза. Цул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀало царна аьлчи бен, тӀаккхи бен, и чудогӀуш долу царна ризкъ тӀаккхи бен дӀа а ца хецна цо. Цундела стеган бакъо ю цхьанна паччахьца я амирца дага а ца волуша, ша хьаоьцуш долу даьхни хьа а ца оьцуш, цаьргара иза, и цаьрца йолу юкъаметтиг дӀахаде, то есть йохка-эцарехь. ХӀун, и тахана хӀун дуьйцуш ду вай? Цхьаболу нах, бусулба нах, хӀинца и товараш керста нахера хьа ца оьцуш гичи, буьйлабелла къамелаш дан, бусулбане паччахье дагаваьллий бен дан мегаш дац иза бохуш. Иза хабар ду, цхьа а бух болуш хабар дац иза, шайн паччахьна муьтӀахь хилар, царна дезарг дуьйцуш болу нехан къамел ду иза, кхин цхьа а бух болуш я шариӀатехь цхьаммо Ӏеламнаха хьахийна хӀума дац иза. Мелхо хӀокху хьадисо гойту вайна керста нахаца иза мукъатаӀа ян мегаш хилар. Цаьрца царна экономический урон ян мегаш хилар. Цаьргара товар хьа ца эцар, царна товар ца дохкар, иштта и бахьанаш дан мегаш хилар гойту вайна хӀокху хьадисо. ХӀокху хьадисехь пайда бу вайна, керист стаг иза маьждиг чохь дӀавоьхка мегаш хилар, Сумамат цара ма воьхкара. Иштта хӀокху хьадисехь пайда бу вайна, бусулба амирна мегаш хилар лай хьалаьцна волу йийсархо иза маьрша вита. ТӀаккха иштта бусулба дине вогӀуш луьйчуш хилар гойту вайна лийчар. Цхьадолу мазхабашкахь ваджиб ду иза, имам Ахьмад мазхабехь санна, цхьадолу мазхабехь суннат ду иза лийчар. Иштта ахь стагана дика даро, цо хьоьга йолуш йолу, хьуна йолуш йолу оьгӀазло дӀайоккху цо. Цу оьгӀазлон метта дика хуьлу цунна даг чохь. Пайхамар ша хьалха витича, Сумамат, оццул пайхамар ца везаш хилла волу, уггар чӀогӀа дукха везаш хилира цунна пайхамар. Цундела хьайна вон деш волу стагана ахь жима дика дичи, хьо дика хилчи, цунна дог хийцало диканца, дика агӀор. Иштта хӀокху хьадисехь пайда бу, кериста а волчу стага цхьа дика Ӏамале волавелчи, бусулба дине веача иза и Ӏамал чекхйоккхур ю цо. ХӀунда аьлча Сумаматта Ӏумрат дан лууш хилла иза, цу хенахь кериста волушехь церан а хилла Ӏумрат дар, хьаж дар бохуш долу хӀума. ТӀаккха делахь бусулбанех санна ца хилла церан иза. ТӀаккха и бусулба дине веача, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, омар дира цуьнга шен чекхвала аьлла, шен Ӏумрат де аьлла. Иштта хӀокху хьадисехь пайда бу, бусулба дине вогӀур ву-кх аьлла сатуьйсуш волу йийсархоца бусулба нах дика хилар цаьрца, цуьнца кӀеда-мерза хилар. Иштта хӀокху хьадисехь пайда бу керстанийн махкашка, тӀаккха бусулбанийн тӀеман тобанаш яхийта мегаш хилар а, царах каравеанарг плен лаца йиш хилар а. Ткъа Сумама, АллахӀ реза хуьлийла цунна, шен динах юха а ца волуш, ша кхалхаллалц иштта бусулба дин тӀехь гӀарч аьлла Ӏийра иза. Цунна къомах болу Ямама волчу меттехь чӀогӀа дукха нах муртадаш ма бевлий, Мусайламатул Каззаб, хӀокхунна тайпана волчу стага, ша пайхамар ву аьлла и волавеллачу хенахь, цунна тӀехь дукха нах ма хиттиний. Цундела Сумама шен дин тӀехь гӀарч аьлла лаьттира, динах юха а ца волуш. Ткъа цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай, валхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.